Галаттарға 4-нче бүлек. Тағы шуны әйтәм. Варис сабый сағында бөтен нәмәнең хужаһы булһа, қолдан бер нименән дә айырылмай. Атаһы билдәләгән вакытка тиклем ул тәрбияселәренә һәм йорт идарасыларына буйһына. Шуның кеүек, без дә бала сакта дөнья менән идара итүсе көстәр коллыгында инек. Әмма билдәләнгән вакыт еткәс, Алла безгә үзенең улын җибәрде. Ул иһә катын-кыздан туган һәм канунга буйһынган. Ул канун астындагыларны канундан юлып алып, Алла балалары итү өчен килде. Ә һез уның балалары булганга, Алла үз улының «Абба, атам» дип сакырусы рухын йөрәкләрегезгә җибәрде. Шуга күрә һин инде кол түгел, ә Алла балаһы. Уның балаһы буларак, Алла һине варисы итеп тә билдәләне. Элек һез Алланы белмәгән сакта Алла дип асылда ялган илаһтарның колы инегез. Хәзер инде Алланы танып белгәс, дөресрәге Алла тарафынан танылып алгас, көсһез һәм файдаһыз көстәргә кире кайтып, ни өчен уларның колы булырга теләйһегез? Һез билдәле көндәргә, айдарга, йылдарга һәм башка вакыт бүленешләренә әһәмият бирәһегез. Һезнең өчен һалган хезмәтем бушка гына булманымы икән дип борсылам. Имандаштар, үтенеп һорайм, минең кеүек булыгыз, чөнки мин дә һезнең кеүек булдым. Һез мине бер нименән дә үпкәләтмәнегез. Авырып китүем сәбәпле һездә тукталып, һөенечле хәбәрне беренче тапкыр һезгә вәгазьләвемде беләһегез. Авыруым һезнең өчен һынау булһа, мине кире какманыгыз. Вәгазьләремде ханга хукмай торманыгыз. Алла фәрештәһен кабул иткәндәй, хатта Гайса Мәсихтең үзен кабул иткәндәй каршыланыгыз. Ул сактагы куанысыгыз кайда булды һуң? Һезгә әйтәм, һез бит хатта үз күзләрегезне һурып алып, миңа бирергә әзер инегез. Һезгә хакыйкать асканым өчен дошманыгызга әйләндемме әллә? Канунга буйһынып яшәүегезне теләүселәр һезнең турала кайгырталар. Әмма яхшы ният менән түгел. Улар һезне миннән айырып алып, үзләре тураһында хәстәрлек күрүегезне теләйҙәр. Яхшы ният менән хәстәрлек күрү һәйбәт, тик мин янығыҙҙа булғанда ғына түгел, һәр ваҡыт шулай булһын ине. Балаларым, һеҙҙең тормошоғоҙҙа Мәсих сағыла башлағанға тиклем, һеҙҙең өсөн йәнә тулғаҡ ғазаптары кисерәм. Әле янығыҙҙа булырға һәм башҡасараҡ һөйләргә теләр инем, сөнки мин һеҙҙең хаҡта ишетеп аптырауҙа ҡалдым. Канунға буйһонорға теләүселәр, әйтегеҙ әле, һеҙ канун һүҙҙәрен тыңламайһығыҙмы әллә? Унда Ибраһимдың 2 улы булған. Уларҙың береһе ҡолдан, икенсеһе ирекле ҡатындан тыуған тип яҙылған. Әммә ҡолдан тыуғаны тәбиғи рәүештә донъяға килһә, ирекле ҡатындан Алла вәғәҙәһе буйынса тыуған. Бында шундай кинәйә бар. Был ҡатындар 2 килешеүҙе сағылдыра. Береһе Синай тауынан булып ҡолдар тыуҙыра. Ул Хәжәр. Хәжәр Ғәрәбстандағы Синай тауын аңлата һәм хәҙерге Иерусалимға тап килә. Сөнки хәҙерге Иерусалим үҙ балалары менән ҡоллоҡта. Күктәге Иерусалим ирекле. Ул беҙҙең әсәбеҙ. Изге яҙмала былай тип яҙылған. Балаға үҙ алмаған, бала тапмаған ҡатын һөйөн. Бер ҡасанда бала табыу ғазаптарын кисермәгән ҡатын ҡыуанып ҡасҡыр. Сөнки ире ташлаған ҡатындың балалары ире булғаныныҡына ҡарағанда күберәк. Һеҙ иһә, имандаштар, Исхаҡ кеүек вәғәҙә буйынса тыуған балалар. Әммә тәбиғи рәүештә донъяға килгәне теге ваҡытта рух аша тыуғанды нисек эҙәрлекләгән булһа, хәҙер дә шулай. Изге яҙмала нимә тип әйтелгән һуң? Ҡол ҡатынды һәм уның улын ҡыуып сығар. Сөнки ҡол ҡатындың улы бер ҡасанда ирекле ҡатындың улы менән бергә варис булмаясаҡ. Беҙ иһә, имандаштар, ҡол ҡатындың балалары түгел, ирекле ҡатын балалары.